senin tekerleklerin diil bir türlü. Halizdän, alem lääzım tekerleklerin erlerini diiştirmää. Ay, senin kafanı hem ellerini lääzım diiştirmää. Eh, kaybelsin benim taligam tekerleklerinnän bir erdä. Dunuklanın. Ya bakınız. Da ne var burada? Boş taliga. Da ne? Boş ne boş, ama siz bakınız. Onun hepsi tekerlekleri başka-başka. Ya bak ne büük, pek büük tekerlek. Benim sa biraz taa küçük. Benim dä küçük. Sendä, Sinecik? Bendä sa küçücük. Ne şey siz burada yapêrsınız? Te bulduk bir şaşılacek iş. Bakêrız, taliga, ama neçinsä tekerlekleri diil bir türlü. Senin mi bu taliga? Ne sän, ne sän? Onu ayı ne zamandan beri ustalêêr, ama başa çıkarmadı. Bana kalsa, olmadı onda bişey. Olmalı beceriksiz hem sabursuz. Tekerlekleri sa hadi evä alacez. Bekim lääzım olaceklar. Uzak mı eviniz? Burada, yakında, su boyunda. Ey, zamanêrsın, Karagöz ayı. Sana senin taligan hiç mi diil lääzım? Ne soy taliga? Sän taliganı daada braktın. Aa, braktım. He, ne oldu? Ya seslä, tekerlekleri senin taligandan çaldılar. Ne için aldı? Ey, çaldılar da yok oldular. Ey, senin erindä bän bu işi ölä brakmayaceydım. Ne, nicä ölä? Kim aldı? Kim soydu? Neredä benim tekerleklerim? Bän bilerim. Su boyunda, daayın kenarında onnarın evceezi. Neredä benim tekerleklerim? Nereyi onnarı sakladınız, esapsızlar? Ya çabuk çeviriniz tekerleklerimi, zerä bän sizi heptän tepeleyecäm. Siz ne? Biz bişey saklamêêrız. Te neredä sizin tekerlekleriniz? Aa, islää. Ama neredä öbür tekerlek? Siz burayı bakın. Kirpi, bak ne yaptı onda. Ya bak orayı. Üçüncü tekerleksä neredä? Siz sol tarafa bakınız. Sizin üçüncü tekerleenizi kurbaa pınara koydu. Oho, ya bak ne. Neredä büük, en büük tekerlek? Onu horoz su içinä koydu. Biz käämil dermen yaptık. Ya bak orayı, haydutlar. Benim hepsi yakışıksız tekerleklerimdän nesä dä faydalı iş yapmışlar. İslää, ko sizdä kalsınnar. Çok saa olarsınız bölä baaşışlar için. Afediniz beni, dostlar. Boşuna kızdım. Şindi bän görerim, ani benim beceriksiz tekerleklerimi becerikli ellerdä faydalı olmuşlar. Siz ne, siz ne? Tekerlekleriniz bizä çok yardımcı oldular. Sevindirdiniz siz beni. Bänsä düşünärdim, ani bän bişey becermeerim yapmaa. Gidecäm şindi hertürlü tekerleklär yapmaa. Bu dooru mu? Sän zeetlenersin, yapêrsın, onnarsa hazır tekerlekleri alêrlar. Bän yapêrım da büük fayda getirerim. Da ne beet var burada? Ya yok ol buradan, büük aazlı. Oy, uçtum, uçtum. Bir lafsız.